به نستعين. Ntcekkar lmawqiɛ Rrif-nneɣ. Ntcekkar marra ssakina n Nnaḍur بأسرها. U da tqeddmeɣ isem-inu Bucix Mimun, mustacar di lbaladiya n Nnaḍur. U nhar-a qada in ca Llah, d larebɛa, nessawed nessiwer x beɛḍ lxuluqat, innama tuɣa ɣaneɣ rxu min yeɛdun, lmerḥala yeɛdun, parce que temra tuɣa nessiwer di lmerḥala yeɛdun, wa ɣaneɣ bu lḥeqq, tuɣa bnadem tuɣa di lintixabat, lmuhim, teɛdu lmerḥala-nni, rxu ɣaneɣ lḥeqq ad nessiwer cway ɛla ḥasab x ijjen di lɛuḍu, rxu ḥaliyen di lmejlis lbaladi, tuɣa di llejna n ttaɛmir, sabiqan di lmekteb-nni yeɛdun, tuɣa di llejna n ttaɛmir i tuɣa di yeǧǧa ssida. Rxu wayen tatina nessiwer, ntxaṭab da, min ɣa nessiwer, nessiwer ɛla ḥsab lxuluqat i tuɣa dinni, i yeɛdun d lfasad i tuɣa di ḍhar ɣa umezwa, i tuɣa din, rxu ssida wayen tatin, nessen illa ɣas dinni lxuluqat timeqqranin, tuɣa d rra'is n llejna, u ssida nessen-it illa yestafed ra netta, zi manaya, manaya, u ɣas bu lḥeqq, innama ci tuɣa nweɛɛed, ṣewten xaneɣ yiwdan, nweɛɛed ssakina بأسرها marra lfasad i yeɛdun, d lfasad i yeǧǧan ad t-id-narfeɛ marra, ad tḥessen ssakina n Nnaḍur marra, wenni ɣa ixeccen di lbaladiya, wenni ɣa ixeccen cafrak n lbaladiya, wenni ɣa iqarreb ɣar illa بالمرصاد، إلا عليه بالمرصاد. Ci wa ntqarix dikka. Rxu ndewwer-d x lmilf aqdim, wa tuɣa di llejna n ttaɛmir, tuɣa d rra'is n llejna n ttaɛmir. Nessawar wa, g Wlad Lḥsen, ij lɛadad n tudrin, teggen x lmuqawilin, teggen x familya-nsen, teggen xu tudrin-nni, bnant marra, twafaqent, teggen ttawant qqant ɣaneɣ, kulci qqant ɣaneɣ. Din milfat, ɛadid min milfat, ssida yefsed dinni di ttaɛmir. Wa di ttaɛmir. U nṭalab ssid lɛamil, qa dinni ssid lɛamil ad ikemmer x lfasad i tuɣa dinni amezwaru. Wa tǧibu d Ḥullic, d Ḥusayn Aḥelli, d Ɛella Lfaris i yeggin lfasad. Ra d wa tuɣa takisen dinni. Ra d wa igga. Nṭalab ad issekk listifsar. Nṭalab lmilfat, qa qeɛden 400 milf i qeɛden ɣar lfirqa lwaṭaniya. I qeɛden ssa zi tendint n Nnaḍur. Lmilfat mara wa iqeɛ, lmilfat n ssida, wayen tatin irekkben lfasad d ameqqran, wa tuɣa di ljunud lxafa. Wa tuɣa di ljunud lxafa. Nṭalab ssid lɛamil, wa kis ttaxden liǧra'at. U taniyan, Allah yenṣer sidna. Neccin ɣaneɣ lɣira x lwaṭan-nneɣ, ad yenṣer Ṛebbi lmalik-nneɣ, neccin tegged x tendint-nneɣ, الله الوطن الملك. Iwdan, ssida wayen tatin, iwdan-a, mamec daɣ d-usint lmeɛlumat, mamec ɣaneɣ lmeɛlumat, iwdan-a ḥetta liqama qa-t ɣasen n barra. Ḥetta liqama, neccin tegged x tmurt-nneɣ. Ad aɣ-ksin agra-nneɣ, ad ksin ɣar lxarij. Ad aɣ-ksin agra-nneɣ, qa ḥetta lmaɛamil qa ɣasen di barra. Iqqan neccin ta neqqar i ssuluṭat ad tbeḥḥet x lḥsabat-nsen, ad tbeḥḥet x ḥisabat bankiya, ad tbeḥḥet xasen mani ssufuɣen ttemniyat-a, ad tbeḥḥet iwdan-a lmacariɛ ɣasen di barra, innama d ṭṭammaɛ-nneɣ. Ṭṭammaɛ-nneɣ, neccin ɣaneɣ lɣira x lwaṭan-nneɣ, ɣaneɣ lɣira x tendint-nneɣ, jjin-aɣ da tendint, jjin-aɣ da, mi da xedmen da lbiṭala, kulci rafɛen-t ssa, u ntmenna wa akis arzmen ttaḥqiq. Neccin wa ddiɣ netteham-it, aqa ya muqa, wa nettehim ra d ijjen, ɛla ḥasab lmeɛlumat i ɣaneɣ, ixeṣṣ ad nṭalab ssid lɛamil ad ikemmel x lɛamal-nnes. Nṭalab ssid lɛamil ad ikemmel x lɛamal-nnes. Innama ssida qa igga rriḥt. Meɛruf, meɛruf ɛla ṣṣaɛid liqlimi, meɛruf igga rriḥt. Wayen tatin nṭalab ssuluṭat akis arzem ttaḥqiq di min igga marra lxuluqat, d min yestafed ra netta zi lbaladiya. Iwdan ṣewten xaneɣ, ad ɣasen ndafeɛ. Iwdan ṣewten xaneɣ, ad asen-neqḍa lmaṣaliḥ-nsen, asen-neg. Walakin, wa ntiḥ ad nexdem lmaṣaliḥ ixef-nneɣ, ad necc lbaladiya, nhar qa-s aqel kulci, tuɣa ra netta di ttaɛmir, akis arzmen ttaḥqiq. Tuɣa di llejna n ttaɛmir, wa kis arzmen ttaḥqiq. U rxu d ayen tatin neqqar i ssid lɛamil, wa arzem, ssid lɛamil kis yarzem. U ntetta zi ljunud lxafiya i yeǧǧan di tendint n Nnaḍur, ad rafɛen degga, ad rafɛen, Allah yenṣer sidna, ad yenṣer Ṛebbi lmalik-nneɣ, neccin tegged x lmalik-nneɣ, ntegged x ddewla-nneɣ. Ina nessen-it min ɛnan. Wenni ɣa ksin ttemniya zi tuya ɣar lxarij, mi da ɣ xarfen dani. Wa zi bu da xarfen, neccin nṭalab wa akis arzmen ttaḥqiq. Wa neɛdu ɣar nnuqṭa wis tnayen, nnuqṭa wis tnayen huwa ad neɛdu ɣar ssuq ljumla. Ssuq ljumla, iḍ-nneɣ netfaja ɣar ṣṣbeḥ, ra ɣaneɣ tuɣa aṭas n lixwan zeg xeḍḍar, mamec iqqar lqanun, u nec tqeddameɣ ṣifati maci thardeɣ rxu lɛuḍu, ad hardeɣ s rra'is n ssuq ljumla. Ad ɛerḍeɣ رئيس جمعية التعاون لسوق الجملة الخضار والفواكه. Ha ttewṣil. Ha ttewṣil. Ṣewwten-aneɣ yiwdan, ggin-aneɣ yiwdan, wa neggi bu yeqfen nɣenni-t. Rxu d aytatin, da ntwejjeh lɛahd-nneɣ, parce que wi teggen manaya, tegg lmilaf min tqeddam, tqeddam-ten ɣar ljibayat, ljibayat tkessi, tegg lmisṭara-nnes, tegg lqanun, itaḥ lɛuḍu n lmejlis lbaladi, itaḥ akis rrais n lqism n ljibayat, ḥeṭṭan di ssefqa bac ad ggen lwakala d jdid. Lwakil min iqqar lqanun, iqqar-ac lwakil ad yiri zeg ixeḍḍan. Taniyan, iqqar-ac wenni iggin tnayen lwilayat, wa itɛiwid i wis tlata n lwilayat. Rabiɛan, ɣaneɣ dinni, wa ttiḥed, rabiɛan, wa tegged bu familiya-nnec. Wa tegged bu familiya-nnec, ad teksid, ad tenḍaḍ mara iwdan ad tegged familiya-nnec. Xamisan, neccin d rrais n ssuq ljumla li ttaɛawun, wa ɣaneɣ bu rexbar. Manaya s ttexbiɛ, mafyat. Inni tuɣa d-yabbun ṭumubilat n rxuḍar, dinni d aɣ-darrin dinni. Lfasad ta, wa ssuq ljumla, dayes lmadaxil lbaladiya, wa ǧi bu lmadaxil n wemkennu bac ad tilaɛem di ssuq ljumla. Ssuq ljumla inni tmenyat n lbaladiya. Ad asen yiwdan, mamec teqqar lmisṭara, ad asen yiwdan qanuniyen. Neccin nṭalab i ssid rrais, innama rrais d jdid, wa t-nettehim bu netta, ura mi ixess iwḍ rxu ɛad netta qaɛed d jdid, ad as-nekc lweqt-nnes. Ad as-nekc lweqt-nnes, ad nẓar 3 chur, 4 chur, ad nẓar min ɣa yegg ssid rrais. Yemken ad yexdem cwiya, ma ad as-neqḍeɛ layas di ssida. Ssida neccin wa necci, wa s-neqqar ca, wa t-iɛawen Sidi Ṛebbi, yella yus d jdid, imneɛ rrais d jdid, ad yexdem lxedma-nnes, walakin neqqar-as min ggin innaḍ a ssid rrais, mara wa ɣac bu rexbar, qa min ggin innaḍ, wenni iruḥen yeḥḍar dinni, wa ɣas bu ccerɛiyya. Tekcid ca n ttefwiḍ i zi ɣa iraḥ ad yeḥḍar, qa wa ɣas bu ttefwiḍ, win ttefwiḍ n ljibayat i zi ɣa iraḥ netta dinni. Bac ad ixḍar nihni familiya-nsen, aɣ-d-awin iwdan. Amec ɛad ddrem s wust, iwim-aɣ-d iwdan. Rmarci, la lmizanat, la ixeddamen i bab n sselɛat, la lmadaxil i lbaladiya, iwdan-a, la ɛalaqata ɣasen di lmihna-ya. Ad aɣ-ten-tawim neccin ɣar lmihna-ya, la ɛalaqata ɣasen di lmihna-ya. Qa wa yessin walu. Antum ax-n-teggem da, d imddukar-nwem, ina d imddukar-nwem, wa d familiya-nnec, ina d familiya-nsen iḥḍaren di ssefqa, iwin-aɣ-t-id i neccin, la yumkin, qqim dafeɛ din ijj lqanas, qqim dafeɛ din x ijj wenneɣni qa yeṣbeḥ, wa yeṣbeḥ, min yeṣbeḥ? Tamana ixeṣṣ tterciḥat, ixeṣṣ ad tged tterciḥ a Ssi Muḥemmed, ad neḥḍar ijj zi ixeḍḍan, zi ljemɛiyya n ssuq, n ttaɛawun, ssuq ljumla, innama neccin i d-issin f lmadaxil. Neccin i yessnen, bac ad tged cek wi texsed, ad txalfed lqanun, ad tged, ad aɣ-tawid ijjen la ɛalaqata ɣas di lmihna, ad aɣ-t-id-tged dinni d lwakil, wa ɣac bu lḥeqq. Ad tawid ijjen yesseɛdu tnayen lwilayat, ad ikemmel i tlata lwilayat, wa ɣac bu lḥeqq. U nṭalab ssid rrais ad idxel di lmeḥḍer-a, ad yesbedd, ad iɛawed ssefqa, xas itcerref netta. Netta ɣa iraḥen ɣar manaya. Bac ad iqeddem lmilfat, u ad ilin lmilfat d jdid, u ad iqeddem, ad yesbedd, ad yarr lumur ɣar umcan-nsen. Ad yesbedd, mara netta ɣas lɣira, ɣas lɣira x lmadaxil lbaladiya. Mara netta ixeṣṣ ad yeɛdel ssuq ljumla. Imma tteɣyir min jadid, imma arr kulci. Ama mec yeǧǧa winna. Bac ad narr kulci, ad nejj lḥalat-nni, hiya qa lḥalat-nni. Wala ɣa ǧǧa amdukkel, zi tɛawen amdukkel. Tayes lbalad, wala ɣa ǧǧa ca icci. D manaya i teqqar. Walakin cɣel ǧbu d manaya i ntraja. Ntraja tgem ddimuqraṭiya, tteɣyir d jdid. Bac ssuq ljumla, lwakala i d ɣa yasin, ad awin lemwaṣin d jdid. Kur bab n sselɛa ad as-weffan axeddam-nnes, bac wa itaḥ ɣar leswaq nneɣni ad itas ɣar Nnaḍur ad isal lmadaxil, bac ad yaf netta axeddam, s lmizan d jdid, ad k-isbedden rxawi, itsemma di kulci ad k-isbedden. Ad k-isbedden di manaya. U ntwala wi ifesden ddegga. Qa din iwdan, tawin-asen ṭumubilat n lxuḍar. I yinni xasen idefɛen iḍ-nneɣ, i tuɣa xasen iddafaɛen dinni, tawin-asen ṭumubilat n lxuḍar, i dasen-tiṭaḥ compte ksin-t baṭel. D lmuwaḍḍaf i taḥ ksin compte-nni. Nhar-a iḍ-nneɣ, ksin lmilfat, da ddafaɛen xasen di lɛamala. Wac ta d lbaladiya ɣa yuyan, wac wa d ssuq, wac nṭalab zi ssakina. Qad gaw xas tqari, tuɣa nesqa 4 snin, wa nagga nnas. Walakin qqar-as i ssid lɛamil, ciq ad nhezz rxu, qad nessufeɣ ssakina tkemmel. Ad nessufeɣ ssakina, ad nessufeɣ leswaq ɣar ccariɛ. Bac ad narfeɛ i ṣaḥib lǧalala min itewqiɛen di tendint n Nnaḍur. Tendint n Nnaḍur qa fesdent. Tendint n Nnaḍur, إن هذا منكر. إن هذا منكر. U nṭalab ssid lɛamil ad idxel. Nṭalab ssid lɛamil ad idxel di manaya ɛajilan. Bac wa tewqiɛ bu ca, qa ci wa ǧi zeg iwdan itweɛɛden ddekkar ɣar ta. Ntweɛɛad ta d lɣira, ndafeɛ x tendint-nneɣ. الله الوطن الملك. Mamec inna lxiṭab ṣaḥib lǧalala. Inna lxiṭab ṣaḥib lǧalala marra Wenni itexsen ad imess lamlak n ljamaɛa, niɣ d lmaliya n ljamaɛa, sbeyynet-t-id. Wa men ḥeqqna, u manaya men ḥeqqna min neqqar wa ǧi bu d ixarriqen. Bac ad aɣ-tawcekben ma id-kkar ɣer 12, 4 ayyam, 5, wa d-kkar 12, wa di tina lmadaxil lbaladiya, ɛad tuɣa tessada f lbaladiya. Aɣ-tawd iwdan ad fsin, bac asen-tgem nnhar d imeddukal tɛawen kennu ɣer lintixabat. Tgem imeddukal bac kennu ɛawen ɣer lintixabat. إن هذا منكر. Ad neɛdu ɣer nnuqṭa nneɣni, tina marra tbelleɣ-it ssid rrayis, ixeṣṣ ad isḥess mliḥ, ad yarr win. Ɣar aṭas ɛad n leḥwayej nneɣni, u vidéo lqadim. Rxu ad neɛdu ɣer ssuq Iṣebbanen. Ssuq Iṣebbanen, wenni di Jjutiyet, wenni tuɣa di Jjutiyet, tuɣa dinni negga ijj n ddura yeɛdun, negga dayes di ddura-nni, qqaren-asen lmaḥaḍir, qa ntraja ttenfid. Ntraja ssida, kuci dinni ijj n ssid, kuci dinni ad imares, ad igga lmeɛmal, igga ti, umi twala stafiṭat ɣer ccawariɛ, ɣer iwdan ɣer ccawariɛ, tɛawen aɛmud, teggen aɛmud, iwdan, teffɣen ɣer ikarruten, teggen. Iwa feɛlet wa, qa wa tekcim-as lmeṣneɛ din, tekcim-as rruxṣa ad izzenz ar deffir, wa i as-tekcim. Wa tekcim ad igg lmeṣneɛ, wac nesɛed di ddura, mara ɣas din kabli ad as-tekksem. Mi ma heggem llejna ɣas teffɣem dinni. Nqas i ssid rrayis u ɣar lmeḥḍer. Ɣas wac neccin rxu mazal ɛad qa yella nkumas tina d lmaṭalib-nneɣ ɛad wa d acu n nnica. Walakin neqqar-ac feɛlin taqat ɣar-neɣ di ddura. Men ḥeqqek ad traɣi di ccurṭa idariya, ad traɣi di llejna, ad teg llejna, wa nessiwel deg win ura deg win. Ma neccin wa nessiwel deg ijj. Walakin ssa ɣer zdat qa nraja. Ad nraja lmefɛula n ssuq. U ntmenna in ca Allah nnuqaṭ-a qa ad ffɣent, u deg-a i x-nessiwer. Qa wallah, uqsim billah, uqsim billah, ima xas ntrajaɛ, ima xas ntrajaɛ. Qa neccin illa bilmirṣad. U neccin neqqar-as i ssid lɛamil, neqqar-as dexxel, txedmed, jazak Llahu bixir. Cki xedmen, cki d-isḍhar lmufsidin, u dinni rebɛa teggen rxu ɣas-n lmilfat marra n lxuluqat yeɛdun cci lbaladiyat, ucan, kuci ucan, qqaren-as ḥawem nfekk lmacakil. Mara ssakina n tendint n Nnaḍur, iwdan ucan, ccin kuci, ggan xas akken nfekk, ci qa ntraja lqaḍa, min ɣa yegg, wenni yeccin ca ad iwedda lwajib, wenni yucan ca ad t-id-iɛuq, wenni yeccin agra n midden ad t-id-yessas, wenni ixalfen di lqanun mi teqqar misṭara ad t-negg, wagi la teggen ci qa neffeɣ ɣer ccariɛ, ci qa tweɛɛed. Uqsim billah, uqsim billah, illa ntweɛɛed neffeɣ ssakina tekmer, ad neffeɣ s sswaq marra kemren da. Cina ad neffeɣ da. Mara wa da ḥeqqen lmaṭalib-nneɣ, wa cukran, wa ntcekkar Arrif-inu, wa cukran.